Ɛend Rasulullah iḥseb-it d ineslem. Walakin ur neẓri ara ma yella d lmumen neɣ xaṭi. Xaṭer liman deg wul, ulawen, ḥaca Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i iɛelmen s wayen yellan deg-sen. Lihada di laya-nni n surat Lḥuǧurat, asmi d-kecmen ukani di ddin d ijdiden n Leɛrab, nnan-d numen, yenna-yasen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: "لا تقولوا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا." Tselmeḍ, tkecmeḍ lislam, d ṣṣeḥ. Mais akka k-d-iniɣ tkecmeḍ. ولما يدخل. Mazal ur yekcim ara liman. Arma yekcem liman deg wulawen. Akka d-yekcem liman deg wul, isbeggen-it-id di laya-nni deffir-is: "إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وجاهدوا في سبيله." Yella lmujahada. Yeɛni lmujahada-agi, ad teṭṭfeḍ tanefsit-agi-inek, tanefsit-nni teɛwej. Amek i teɛwej? Nergel ɣef lḥeqq. Ayɣer ad tt-nergel i lḥeqq? Axaṭer ur ɣ-isuɛed ara. Tura, kečč tesɛiḍ lmeṣlaḥa, tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ lmenfaɛa-inek. Ad d-ibedd ccreɛ, kini cci-agi han d lbaṭel, neɣ d leḥram, neɣ d lmunker, neɣ d ccer, neɣ d lefsad. Walakin keččini teẓriḍ lukan ad tesɛeddiḍ ṛṛay-ik, han ad tḥewceḍ, ad d-trebḥeḍ. Dagi d lmumen ay iwexxren. Ad yesmeḥ di lḥaǧa ad t-inefɛen imi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur tt-yebɣi ara. Neɣ daɣen ad yexdem lḥaǧa xas teqleb fell-as imi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yumer-d yis. Tagi d ṭaɛat Llah wa rasulih. Idan, deg inselmen, llan lmumnin. Umbeɛd lmumnin-agi daɣen llan ukah d yifen. Nekni neqqar-asen awliya Llah ṣṣaliḥin. Ukah iqerben ɣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-t-id di surat Lwaqiɛa: "أولئك المقربون." Llan ṣṣḥab lyamin, yeɛni ukah Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iḥseb-iten, yeɛni han ncallah d at lǧennet, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi ncallah seg-sen nekni d lḥaḍirin u ssamiɛin. Walmuqerrabin d wid ixedmen di ddiyana-agi mliḥ mliḥ. Mṣaḥ axeddim di ddiyana, yeɛni ṭaɛat Llah wa rasulih, akka d-nniɣ. Swayes ad tkmaṣi, anda tkmaṣi, anda tekfu. Nenna-d kul ḥal di tedwilin iɛeddan, ad d-nesmekti, li'anna Allah subḥanahu wa taɛala deg wawal-is, yenna-d yawm lqiyama, d anwa ifazen, yenna-d d win ad d-yasen s wul zeddigen. Mačči win ad d-yasen s lǧetta icebḥen, neɣ win d-yewwin, matalan, lḥasanat, lakin ul-is yerka s ddnub, am qqaren ddnub lqulub. Semma-yasen si Ccix Abu Ḥamid Lɣazali, s yeɛfu Ṛebbi, di kitab-is Iḥya Ɛulum Ddin, anda ttṛebbin lexwan, qqar-as dunub lqulub. Weɛrit ɣef dunub lǧawariḥ. Ṣeddden wulawen-nsen. Ṣeddden. Ilaq ad izdigen. Ilaq ad yizdig. Bnadem d ṣṣeḥ, ul-is, yenna-t-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di surat Lmuṭaffifin: "كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون." Rana-agi, d acu lmeɛna-is, tin s teqbaylit? Meɛnaha, matalan, keččini tesɛiḍ zzǧaǧ. Mtel-it deg yiman-ik, aql-ak ad tnehreḍ s tkeṛṛust. Aparbrise-nni yettḥaz-it-id uɣebbar, yettḥaz-it-id ddexxan n ṭumubilat, yettḥaz-it-id ugeffur, yettawi-d akked s akal. Mɛa lweqt, yettames. Yettames. Ilaq ad yeqqim zeddig. Skud yettizdig lemri-nni, yella wanda ttfaqareḍ belli lemri. Neɣ xaṭi, acḥal merra bnadem ad yekcem ar tḥanut ad iwet aqerruy-is di lemri, tellement zeddig. Ul n bunadem ad yuɣal zeddig. Ma ifat zeddig wul-is, ad iferreẓ. Amek iferreẓ? Xaṭi yekkes-as lewsex-nni n ddnub i s-ixdem cciṭan, yenna-t-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di surat Lḥeǧǧ: "فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور." Yeɛni ulawen-agi ttamsen si ddnub, ddnub-agi am les couches. Tasuflata, tasuflata, arma yedderɣel wul-is, iferreẓ ara lḥeqq. Ad iwali lḥeqq ad t-iɛum, ur yettfaq ara. Ad iwali lbaṭel ad t-idhem, ur yettfaq ara. Wigi ifḍel-iten Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ɣef la couche-agi n rran-agi inek, mɛa lweqt, ad tɛud tettwaliḍ lbaṭel d lḥeqq, lḥeqq d lbaṭel, ssiyya d lḥasana, lḥasana tuɣal d ssiyya. Ad neqleb lumuṛ, rran-agi. Yettbeddil tamuɣli n temsal. Ad iqleb leḥsab. Tagi d Lqur'an, yenna-t-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, surat Al-Anɛam: "وإذا فعلوا فاحشة، فاحشة أو ظلموا أنفسهم قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء." Amek Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i d-ixdem ayen icemten. Tellement yeɛwej meskin, yenna-t-id di surat Lkehf: "الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا." Lakin netta ixerreb-itt akk, iǧeɛl ixdem ayen yelhan. U tura ad d-nawi kra n lamtila ɣef lqaḍiya-agi. Idan muqlet aya-agi, yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, dagi yebɣa ad d-icekkeṛ lmumnin i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yezwar-iten, ifḍel-iten ɣef wiyaḍ, النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وحسن أولئك وحسن أولئك رفيقا. Yeɛni lukan d irfiqen n lɛali, d irfiqen n ddunit, i win yebɣan ad ten-iṣuḥeb, u d irfiqen n laxert, yeɛni qerben ar Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qerben ila Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad ilin mufaḍḍalin di ṭṭabaqat lɛulya min lǧenna. Nnabiyin iban, yekfa ccɣel-nsen. Nnabiyin kfan, tura ulac wi izemren deg-neɣ ad d-imager nnabi, nnabi. Ulac wi d-yuɣalen, yeqqim-d lbaraka Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nettmuddu-yas ṣṣlat u sslam, u Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yettarra-t-id i lmumnin. Yeqqim-d wawal ɣef tlata-agi nniḍen. Ṣṣeddiqin, u ccuhada, u ṣṣaliḥin. Ṣṣaliḥin. Muqel tura di laya-agi, ccuhada, u ṣṣeddiqin, u ṣṣaliḥin. Ya hal tara Ṛebbi subḥanahu wa taɛala mi i d-yebder ṣṣifat-agi? Iḍegger-asen-d matalan qal lmuṣellin, neɣ ṣṣaimin, neɣ, tettafem ara ṣṣifa-agi. Ṣṣifa s i d-yesneɛt Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, awalen ṣṣeddiqin. D acu d ṣṣeddiq? Ṣṣeddiq. D win yumnen yiwen n liman, yeɛni akka armi i yelḥeq yiwen lmustawa iɣer yettwali timsal. Tura keččini ma k-d-iniɣ. Ṣṣfa nniya-ines. Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, matalan, asmi i iruḥ Lisra u Lmiɛraǧ, netta di Mekka, yekker-d ṣṣbeḥ, iḥekku medden, ini-asen leɛca-agi, ufgeɣ, wwḍeɣ ɣer Lquds, u si Lquds uliɣ igenni. Kkren-d Qurayc ad ttaḍsan fell-as. Nnan-as wagi iban, yeɛni, ixref. Wagi yesgiddib, wagi. Wi yezman daymen lumuṛ am tigi. Lakin ṣṣaliḥin, lmumnin, matalan, Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq raḍiyallahu taɛala ɛanhu, neɣ yelli-s, matalan, yelli-s, neɣ tameṭṭut-is Xadiǧa, ur tesgiddibit ara. Umnen din din. Bla ma, mi d-nṭeq, umneɣ-k. Wagi ṣṣeddiq. Sɛiɣ laman deg-k, yiwen laman. U yeɛni ur k-ttarraɣ ara awal. Mi d-tenniḍ awal, xlaṣ, ssemɛ u ṭṭaɛa, qebleɣ-t, umneɣ s-yes. Axaṭer ẓriɣ-k asmi icehhed-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, umneɣ. Umneɣ-t, imi umneɣ yes, umneɣ-t ɣef yimeslayen-is. Ayen i d-yenna akk d ṣṣeḥ, ur ttnaqaceɣ ara. Laya nniḍen d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Lxiyara. Ma yenna-d ur ttextir. Ur ttextir ara. Xaṭi. Yeɛni, tettkumaṣiḍ ad tmeyyzeḍ, ya tara amek akkagi, ma d ṣṣeḥ, ayɣer, amek. Ur ttbeḥḥiteḍ ara, tumneḍ s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wagi qqaren-as tteslim. Tuɣal, yeɛni, tekcem liman deg wul-ik, tuɣal ma kac. Di laya n surat Nnisa, yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في صدورهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Yeɛni, ma ifat yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iqbel-it ma deg wul-is, yeɛni, ulac iṭṭaḥ-nni balak, ur yumin ara, neɣ yettmeyyiz, neɣ yebɣa ad s-d-yerr awal, neɣ am akken icekk-it, xaṭi. Wagi ṣṣeddiq. ويسلموا تسليما. ويسلموا تسليما. U dagi, Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq i ɣas semman Ṣṣeddiq. Ɣef tagi semman Ṣṣeddiq. Awalen yumen mačči kan ɣef tagi n Lmiɛraǧ, yumen s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di kulla cay. Lakin Rasulullah yenna-asen-t-id i ṣṣuḥaba. Dagi asmi ruḥen Lmadina Lmunawwara, yeɛni Islam yuɣal, lḥemdulillah, intaṣer. Lxuṭba, yenna-asen Rasulullah i ṣṣuḥaba, yenna-as: "Twalam Abu Bakr-agi, Abu Bakr, iɣer i s-neqqar Ṣṣeddiq?" Yenna-as: "Ur ken-iɣlib ara s lketṛa n tẓallit, neɣ s lketṛa n ṣṣiyam, neɣ ṣṣadaqa, neɣ lḥeǧǧ, neɣ kada wa kada." Yenna-asen: "ولكن بشيء وقر في قلبه." D ul-is, xlaṣ, yefsi, yedda d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Dagi tura, akka d-nuɣal ɣer ṭaɛat Allah wa rasulihi, win yebɣan ad ifuz s ddaraǧat n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yawm lqiyama, ad yili min ṣṣaliḥin, neɣ ṣṣeddiqin-agi, ul-is ad yizdig. Ma tessizdigeḍ ul-ik, xas ur tẓulleḍ ara xalḍan ṣṣalawat, mačči ṣṣalat lmefruḍa, ṣṣalat lmefruḍa tesɛa lḥisab u lɛiqab. Tina tewjeb, ulac fell-as awal, yenna-k-d Ṛebbi ad tt-txedmeḍ, ad tt-txedmeḍ. Matalan, nekkini ur ttẓallaɣ ara ttarawiḥ, matalan, ur ttẓallaɣ ara nekkini, isem-is, akken qqaren nawafil-nni, qbel n ṭṭhur, deffir n ṭṭhur, beɛd lmeɣreb, lɛica, ccfaɛ, lwitr, matalan, tikka-agi, yeɛni, ṭṭfeɣ kan di lwaǧeb. Xems ṣṣalawat-nni, ṣṣiyam, sɛiɣ Remḍan dayen. Ur sɛiɣ ara sett yyam n Cewwal, ur sɛiɣ ara Ɛarafa, ur sɛiɣ ara letnayen u lxamis, xaṭer tikka-agi d mustaḥab, mačči d lwaǧeb. Hal tara, zemmer bunadem win yeṭṭfen kan di lwaǧeb n ddin, u yessizdeg wul-is, ad yelḥeq ldaraǧa n ṣṣeddiqin neɣ ad telḥeq ara? Ad yelḥeq, li'anna Lqur'an i d-yennan akka. U ddalil, ddalil waḍeḥ. Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-t-id, lḥadit-agi yewwi-t-id Lbuxari wa ɣayrihi, yeɛni ṣaḥiḥ. Yusa-d yiwen n wergaz ɣer Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nenna-d lḥadit-agi, mebɣir ad s-d-nɛawed. Yezdeɣ akka berra, matalan di tmurt, iqsed Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ya Sidna Rasulullah, aql-i yettawḍen xaṭer imeslayen s lǧiha-inek ɣef lxir akked ccer. Walakin nekk ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akken akka teqqareḍ. Iberdan n lxir xaṭer. U nekk d afellaḥ, xeddmeɣ ccɣel-iw, xeddmeɣ ɣef warraw-iw. Ur zmireɣ ara nekk ad ttganiɣ kan di lǧameɛ, ad ttkeɣ awal n Ṛebbi, kada wa lḥasana. Amek i zemreɣ ad fazeɣ yawm lqiyama? Sneɛt-iyi-d ayen i iwulmen nekk ad xedmeɣ, akka yawm lqiyama ad ɛeddiɣ i ṣṣiraṭ. Yenna-as lxemsa i iwejben. Ṣṣiyam, ṣṣalat, yeɛni ṣṣiyam n Remḍan, ṣṣalat lwaǧiba, lḥeǧǧ ma yella tesɛiḍ limkaniya, zzakat ma tesɛiḍ idrimen zzyada, cchada, ulac fell-as awal. Yenna-as, ih, dayen ya Rasulullah. Yenna-as, ana ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi. Ur ttzeggid fell-asent, ur ssenqaseɣ. Iruḥ urgaz-nni, mi yebɛed fell-asen, yezzi-d Rasulullah ṣṣuḥaba-nni yellan ṭṭerf-ines, yenna-as, argaz-agi mi yeṭṭef deg wawal-is, yenǧeḥ yawm lqiyama. Aflaḥa in ṣadaq. Yenna-as, yenǧeḥ. D axenfuc n lǧennet. Ih, ad yerbeḥ. Xaṭer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala nenna-d, yaxi, acḥal n tikkal, lḥisab n yawm lqiyama d acu-t? Ilaq mačči xaṭer tewwiḍ-d xaṭer lḥasana. Ma tbeddleḍ lḥisab ur tesɛiḍ ara ddnub, aql-ik tmenɛeḍ. Tesɛiḍ ddnub, s wacu ad k-iɛaqeb Ṛebbi? Ṛebbi mačči d aḍellam. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, وما ربك بظلام للعبيد. Akka teqqar-it temɣart ɣur-neɣ di tmurt. D lɛali-t, subḥanahu wa taɛala. Ḥaqiqatan, Allah subḥanahu wa taɛala ṭeyyib. Yenna-t-id lḥadit, Allah ṭeyyib. U Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ولا يأبى لعباده الكفر. الكفر، أيوه. ولا يرضى لعباده الكفر، أستغفر الله. Fa Allah subḥanahu wa taɛala, الله رحيم بعباده. Ki d-yenna laya nniḍen. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Yettmuqul netta subḥanahu wa taɛala, yeɛni aɣ-yettḥawat, lḥaqiqa, aɣ-yettḥawat Ṛebbi. قل يا عبادي. Arwaḥet-d kan. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. U s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, isem-is Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Qqar-it-id, yeɛni, balak yiwen lmuslem akka di ddunit-ines, lḥayat-ines, balak yeqqar-d waḥed amelyar tikkal بسم الله الرحمن الرحيم. Cfut ɣef yisem-agi, Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, idubel-it-id Ṛebbi, Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. Fa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yenna-k, as-iyi-d kan s wul azedgan. إلا من أتى الله بقلب سليم, u yekfa-t-id deg wawal-is ɛla lisan Sayyidina Ibrahim fi surat Ccuɛara, إلا من أتى الله بقلب سليم. Wagi lqelb salim, kay ṣṣeddiqin. Ccuhada. Tura ccuhada-agi, fi ḥaqiqat l'amr, tamsalt n ccahada ɛla nnas, neɣ d ccahada-nni ay yemmet yiwen deg lǧihad, neɣ? Yeɛni, aql-ik tmussed lmes'ala, ḥaqiqatan. Tagi xalla, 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 d-iniɣ, malam ḥetta ahl lɛilm ur sfaqen ara i sser n laya-agi, أن الله سبحانه وتعالى mi d-yenna ccuhada. يا هل ترى المعني بالأمر هو الشهيد i yemmuten في سبيل الله, neɣ yella ccahid nniḍen? Netta ccahid fi sabilillah ḥeqqen, win yemmuten i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ulac lḥaǧa i yesɛan laǧer ameqqran akk di ddin n Lislam s lekmal-is, akken ma llan iberdan n lxir, ulac lḥaǧa i yesɛan lḥasana nnig ccahada fi sabilillah. Xaṭer ayɣer? Bunadem imudd tarwiḥt-is, mačči idrimen-is, neɣ lweqt-is, neɣ cci, neɣ ssɛaya, neɣ imudd tarwiḥt-is, xlaṣ, teffeɣ, attan ddunit, tbeddel ɣef ṭṭerf n lmut. Mačči as-iqqaren i lmut, aql-in, nekk ad d-yasneɣ ɣur-m, mačči kemm ay d-yasneɣ, ur kem-ttṛaǧuɣ ara ad d-awḍeḍ, afuɣef i Ṛebbi kan, subḥanahu wa taɛala. Ccuhada-nni akk mi ssufɣen Fransa, umnen s tagi. Umnen belli han, ncallah, ar lǧennet ad teddun. Win yebɣan ad yefhem mliḥ lɛeqliya n yimjuhad-nneɣ, atan Lmefdi Zakariya, as-yeɛfu Ṛebbi, di Ilyadat Lǧazair, yessefhem-d deg isefra-ines ad tfehmem amek llan ttxemmimen yimjuhad-nneɣ. Dagi ɣer ad d-nniɣ, ad d-iniɣ sin-agi, i d-nniɣ awal-agi, xaṭer la yiwet n ccubha, xeddmen-tt iɛdawen n Ṛebbi, ɣef yimjuhad, ɣef ccuhada yemmuten ɣef tmurt-nneɣ, bɣan ad sen-kksen ṣṣifa-agi n ccuhada, bɣan ad wten deg yimjuhad i d-iḥerren tamurt. Ufuf i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, لا يستوي منكم، لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله، فضل الله المجاهدين على القاعدين. Ifeḍḍel-iten Ṛebbi imjuhad-agi xir n darajat. Xas telhiḍ amjahed-nni, daraja-nni n lǧihad ijuhed ɣef Lezzayer, i wakken ad yessufeɣ aɛdaw. Aɛdaw-nni daɣen d aɛdaw n Ṛebbi, xaṭer d lkafer, daɣen iḥeqqer-aneɣ. Ikkes-aneɣ lḥeqq, ikkes lḥayat, ikkes-aneɣ-tt. Neɣ ala, ala, yella, yeɛni, han ukan i ɣ-d-yesɣaden di tmurt n Lezzayer merra neɣ di tmurt n Leqbayel. Yella uxxam ur telḥiq ara tmes n Fransa? Ulac win deg uxxam-is, ulac win i yesɛan ara deg uxxam-is ass n wussan ccahid, neɣ win torture Fransa, neɣ muqel kan ḍḍaḥiya, ma ula msakit ur ɣran ara ayɣer, listiɛmar i sen-ixedmen akka. Nekk yid-k, lḥemdulillah, yefka-aneɣ Ṛebbi lmustawa d acu-t, c'est grâce à listiqlal. Ukan ur nesteqlal ara bakken kakut ass-agi, aqaɣ nettḥuccu s ugar. Mazal-aneɣ d imeksawen. D imeksawen, ara nerfed ticekkarin ɣef uɛrur-nneɣ di lport. Les dockers, neɣ des paysans, ixemmasen, ccer yenɣa-yaneɣ, aɛekkaz deffir. Zik acḥal i ttɛican medden? Win yesbiɛden 60 sna. Yenɣa-ten lhemm. Ddwa ulac, lqewt ulac, akka d-tenniḍ deg wawal-ik, tikkelt a ccix, tifis-nni ɣer kečč ay Izzayriyen, ur sɛan ara lǧehd deg laẓ. Ssebba-ines d laẓ. Ulac les anticorps, yemmut, ulac les vitamines. Semma-ten akka. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, surat Lbaqara, asmi Bani Isṛayil bɣan ad ḥerren tamurt-nsen, ḥeqren-ten weɛdaw, Yenna-k Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Sel awal Ṛebbi, نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Win ijuhden ɣef uxxam-is, ɣef dderya-ines, isemma-s Lqur'an fi sabilillah. Kul ijuhad ɣef lḥerma, nna yeffɣen imjuhad. Ɣef lḥerma n Lezzayer, ɣef ccɛeb Lezzayer, Fransa kkes-as lḥerma-ines, kkes-as ayla-ines. والحديث صحيح رواه البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه، عن أنس بن مالك، شك في الراوي. المهم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، يصح الحديث. يصح الحديث، صحيح البخاري. من قتل دون ماله فهو شهيد. Lezzayer-agi, neɛtaberuha d ayla-nneɣ, mačči d ayla-nneɣ. D ayla-nneɣ, ccɛeb n Lezzayer. Kul ḥedd d ayla-nneɣ, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣ-ikteb ara d imjuhad. Ccuhada-agi, mačči d ccuhada. D teḥrif di ddin. Neɣ mi as-nnan akken, Ini-as, tamurt-agi ḥerren-tt-id ccuhada, kunwi, Lḥemdullah, ixelleṣ-it, ixelleṣ-it. Awal kan akka zzyada, ruḥ kan. Wagi bɣan ad skecmen ccek ɣef imjuhad, ccuhada, wigi zemren ad d-inin nekkini balak mazal sɛan afus akked weɛdaw, kkaten listiqlal-agi, lferḥ-agi tameqqrant i ɣ-d-imudd Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, nniɛma-agi tameqqrant, ad ttcewwicen fell-as. Fa ccuhada-agi, ccuhada ɛind Allah, lmujahidin-agi d imjuhad, mufḍalin ɛind Allah, wa ajruhum ɛind Allah ɛaḍim. Muhim, ad neqqim deg wawal n Ṛebbi, tura ad nuɣal ɣer laya, fa ulaika maɛa alladina anɛama Allahu ɛalayhim mina nnabiyyina. Ccahada, a Ccix, bac ccahada, ccahada ɛla nnas, kadalik kuntum shuhada. Ccahada, ɣur-s akka teddu. Nnabiyyina wa ṣṣiddiqina, nekfa-t-id, ccuhada. Ccuhada-agi yemmuten fi sabilillah, dayen, témoignen-d, beggnen-d s idammen-nsen, s ṛṛuḥ-nsen, belli ddan d Ṛebbi, lḥemdulillah, wagi yekfa wawal fell-asen. Bṣaḥ, hal tara llan ccuhada nniḍen i d-iqsed Ṛebbi deg wawal-is neɣ xaṭi? Nekk ad d-iniɣ llan wiyaḍ, u tagi tamsalt-agi daqiqa, neɣ qlil n lɛulama, qlil n lɛulama ḥetta fi ttefsir i tt-yufan. Hiya l-aya lɛaḍima fi surat Ali Ɛemran. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم وأولو العلم قائما بالقسط. Fehmeɣ, ulul lɛilmi, ukan sleḥqen s tmusni-nsen, cehden-d ɣef wacu-t. Dagi ad nessefhem mliḥ yiwet n lqaḍiya daɣen texfa ɣef medden. Nekkni mi d-neqqar أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ṣafi neqqar, han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala numen. Aql-aɣ témoin, ncehhed-d Ṛebbi aql-ak d yiwen, u ilaq nekkni aql-aɣ d lɛibad-inek, ddaw ṭṭaɛa-inek, ddaw leḥkem-inek. U nekk kif kif, Rasul Allah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, numen yis-k belli keččini d nnbi. Tagi شهدنا برسول الله. Ncehhed yis. Bṣaḥ laya acu yebɣa ad d-yini? Yella wanda nekk ad s-iniɣ i Rasul Allah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mačči ad cehdeɣ kan s yis-k. Ad cehdeɣ fell-ak. Nekk ad cehdeɣ ɣef Rasul Allah, s wacu ad cehdeɣ? Ad cehdeɣ belli d nnbi. Nekkini uɣaleɣ dagi, laya d-nniɣ keččini, وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. شهداء على الناس. ويكون الرسول عليكم شهيدا. صلى الله عليه وسلم شهيدا عليكم. Tagi d tamsalt s wazal-is, yeɛni, akka Ccix Ḥusin, xaṭer ccahada ɣef lɣaci, ugadeɣ aṭas lɛibad ferrṭen i ccahada-agi, yerna yawm lqiyama kan tcehdeḍ ɣef yiwen, kečč ur tɛeddiḍ ara lwaǧeb-ik. Tenniḍ tura kečči, ad neched belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam قد أدى الأمانة. Yessaweḍ lamana ar lebɣi-s, yerna ad neched akk ayen i cehden inselmen i Ɛarafa. ألا قد بلغت؟ Nnan-as, nnan-as, i nekkni, ccahada-agi ad truḥ, lwaǧeb ccahada-agi. Nekkni tura dagi, inselmen merra, ila yawm ddin, luluf, mačči luluf, lmalayir inselmen di teddu, ncallah, ma akka, ma Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ddunit-agi yeḥbes-itt. Zemreɣ ad d-iniɣ tura, matalan, nekk d amusnaw, xeddmeɣ di temsal yeɛnan ala ccariɛa lislamiyya. Matalan, aql-in di ṭṭib, aql-in di ɛilm lfalak, aql-in di ɛilm lfizya, aql-in di ɛilm lkimya. Ẓriɣ belli keččini s lbeḥt-inek lɛilmi, s tmusni-inek akked leqraya-inek, ass-a n wussan, axi twalam belli lɛulama ktacfen-d kra n leḥwayeǧ, qqaren-as lmuɛǧiza lɛilmiya. Belli ḥaǧa yenna-tt-id Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala deg wawal-is, nefhem-itt-id ass-a n wussan, nektacef-d bi anna lḥaqiqa-agi, ur yezmir ara bnadem ad tt-yissin akk, ukan ulac timacinin-agi n tura, n lɛilm-agi yettṭewren, akken ad d-nini belli d ṣṣeḥ ayen akka i d-yenna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d lḥaqiqa. Lɛalem-nni yellan yexḍa akk i ddin, mumkin yella mačči d ineslem akk, yumen s lislam. Walakin yektacef-d lḥaqiqa-nni, yuɣal yekcem-d ar ddin n lislam. Dinna acu i yuɣal wergaz-nni? Yuɣal netta icehhed i Rasulullah. Icehhed-d fell-as, mačči icehhed yis. Yuɣal netta ad d-yas, ad k-yini, asmeɛ, kini wellah a Muḥemmed, d nnbi d ṣṣeḥ. Wala, ukan-agi ccuhada-agi, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ukan-agi leḥqen di tmusni-nsen, di liman-nsen, أولو العلم قائما بالقسط, uɣalen nihni ttmuddun lǧehd i Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akken d imɛiwnen. Sin d ṣṣeḥ, nnbi-agi d ṣṣeḥ, yuɣal sɣur Ṛebbi i d-yusa, u ddin-agi d ṣṣeḥ, donc ukan-agi sɛan lmertaba ɛuḍma, u dduṛ-nsen di lmujtamaɛ neɣ li nuṣrat lislam ɛḍima. U laxir huma ṣṣaliḥin. Ṣṣaliḥin, aytmaten, win inefɛen lumma. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Tagi d-neqqar tura nekkni, aytmaten, yebɣan ad ddeynen iman-nsen, walakin bdan-d si l'arrière. Fehmeɣ tamacint. Bdan-d di taggara. Bdan-d si l'arrière, la finition, mi d-iṣeggem iman-is bien, d-ikcem lǧameɛ, yeḥseb belli lǧennet, yewwi-d l'acte, ad ikcem l'acte de présence. Non. Akken ad tawḍeḍ ɣer lmertabat ṣṣaliḥin. Mačči kan telha taẓallit mi ara tẓalleḍ, neqqar ad diri-tt, walakin muɛamala-inek lyawmiya, d tin ay icehden fell-ak, est-ce que anta min ṣṣaliḥin neɣ mačči min ṣṣaliḥin? Est-ce que liman ikcem ar wul-ik, yeɛni d ayen yemɣi deg wul-ik, u yefka-d ttemra-ines, u teṣfa akked Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akked lxelq-ines, iman-nni aql-ik ad tawḍeḍ lmertaba ṣṣaliḥin, u ṣṣeddiqin, u ccuhada, u ad tiliḍ fi aɛla ɛilliyin yawm lqiyama, kama qulna ɛan Sidna Abi Bakr, u yessekter taẓallit akked ṣṣiyam Sidna Abu Bakr, walakin yessekter tizdig n wul-is, Asmi zeddig mliḥ, Ṛebbi yessuli-as daraǧa mliḥ. Fa, yeɛni, التقوى تبدأ من السلوك. Win iṣeggmen tikli-ines, d win i iḥib Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. I 2 dqayeq, ccix, yefka yiwen aseqsi, anat. Izmer tura yiwen ad yetɛedda ɣef lɛamma n lɣaci, sslam ur sen-yeqqar ara, ur ten-yettwellih, ur ten-yettɛawan. Izmer yawm lqiyama ad d-icehhed fell-asen, ad isers iman-is fi martabat ccahada ɛla nnas, yiwen am wagi. Wagi mačči d lɛeks ara s-yeḍrun? Lɛeks ara s-yeḍrun. Nihni icehden fell-as بأنه يخالف الشرع. Yexdem muxalef ccreɛ, yexḍa iberdan n ṣṣellaḥ, yeḍfer iberdan n usefsed. Lɛana cciṭan, netta i ixeddmen akkagi, ḥacakum, yettmuddu akken qqaren s teqbaylit s tmeẓẓuɣt. Wa Rasul Allah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-asen i ṣṣuḥaba, balak ad d-yezzi fell-awen zzman, ad tuɣalem wa ad yettak s weɛrur-is. Ameẓẓuɣ i wa. Ma nnan-as ya Rasul Allah, ur nezmir ara naweḍ ar tigi, nekkni aql-aɣ normal, Islam-agi iṛebba-yaneɣ. Yenna-as ad tawḍem. Yenna-as asmi ad teḍfrem ddunit, yenna-as ad ken-ikcem leḥsed, ad ken-ikcem leḥsab n ddunit, ad temkarahem, asmi ad temkarahem, wa yettmuddu s uɛrur-is i wa, umbeɛd din acu yeḍrun? والله لا يدخل أحدكم الجنة حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Lḥadit-nni mi fat كتاب الإيمان عند المؤمن, ilaq ad iḥemmel medden, ad yili, yeɛni, meḥbub, u iḥemmel medden, i wakken ad t-iḥib Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, لأن بالمحبة تنال مرضاة الله سبحانه وتعالى، وليس بالهجر, udem-agi icemten, udem-agi iqesḥen, wala mačči من صفات النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الله يهديه لأنه من الضالين في الحقيقة. حتى الحديث البخاري: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. Tagi timsal, ak-ibarek Ṛebbi, Ccix Lḥusin, deg wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ ass-agi, yerna tamsalt-agi s wazal-is, balak lɛibad ɣeflen fell-as, tamsalt n cchada ɣef medden, ur tezmireḍ ara ad tserseḍ iman-ik kečč ad tcehdeḍ ɣef yiwen yawm lqiyama, kečč i ddunit, wala awal ẓiden, neɣ ṛṛay iwellhen, ur s-tesleḥqeḍ ara. Ncallah ur tettɛeṭṭiḍ ara ad d-tuɣaleḍ a ccix, u nekkni qbel ad nsali tadwilt-agi, daymen smekti l'adresse l'email, tacerɛit@entv.dz. Bqaw ɛla xir, ar ddurt i d-iteddun. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.